Bueno chicos, hoy vamos a hacerle una broma, yo ya estuve hablando con ella, con mi mejor amiga, pero más bien borré toda la conversación y vamos a empezar de cero. Vamos a decirle que escuché por ahí que ella, yo qué sé, le encajaré algo en el medio de la cosa. Vamos a empezar con un hola, hola, me dijeron algo de vos. Me dijeron algo de vos. Y no sé si, no, más bien no, porque si no después se enoja conmigo. Y se zarparon. Vamos a ver qué pone. Contesta, contesta. Y se zarparon. Dijeron que andas con el sueldo. Sueldo más bien es un compañero de nosotras que se llama Rodrigo Sueldo y es un gordo feo. Bueno, nadie lo quiere. Y... Ah, mira, ahí está grabando audio. A ver, dale. ¿Qué pasa, che? Ay, Dios, ahora tengo que esperar a que descargue ahí. Solo te dijo que yo ando con él, esto es mentira. No, si querés te mando un coso para que veas. Vamos a poner que no nos fue el sueldo porque más bien es una broma y la tarada no sabe. Claro. Ah, salí. ¿Quién fue? Vamos a encajarle que fue una del liceo de tercero, Cajales. Vamos a encajarle, ¿no? Sí, o uno de primero de nuestra clase o algo así. O le voy a poner el chichi. Ay, sí, el chichi. ¿Quién fue? Ahora sí, lo que pasa es que hablo muy cerca del coso y se va a escuchar todo. Fue el chichi. Es ella. Ella es Jocelyn, la que le estamos haciendo la broma. Fue el chichi. Como ella no lo conoce, pues... Como no lo conoce, voy a poderle hacerle más bien la broma. ¿Quién es el chichi? ¿Vieron? Exactamente, no saben ni quién es el chichi. Es uno de primero, más bien es de mi primero, pero vamos a encajarle de primero 5 para que no ande después buscando problemas en mi primero. Cualquier cosa que se arregle problemas con otros primeros, con el mío no, porque yo me llevo bien con todos. Sí, y lo peor fue que dijo que te acostaste con... ¡Qué horrible! Vamos a ver qué pone. Ay, me dio tanta gracia. Ella me dio gracia. Ella no puedo más. No puedo seguir más. Solo te dijo que yo ando con él, esto es mentira. No, si querés te mando un coso para que veas. ¿Quién fue? ¿Quién fue? Ahora sí, lo que pasa es que hablo muy cerca del coso y se va a escuchar todo. ¿Quién es el chichi? Ya sé, pero anda. Cuando conteste voy a decir, te digo otra cosa. Y ahí ella me pone gay y yo pongo, es una broma. Anda diciendo, ¿quién? El chichipancha.
te digo algo. Saluda a YouTube. Caíste, Pancha. Estoy grabando. Va para mi canal. Saluda. Bueno, y esto fue todo. Adiós.